Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador y Redentor mío, por ser tú quien eres y porque te amo sobre todas las cosas, me pese todo corazón haberte ofendido. Propongo firmemente de nunca más pecar y apartarme todas las ocasiones de ofenderte y confesarme, cumplir la penitencia que me fuera impuesta. Ofrezco mi vida, obras y trabajos en satisfacción de todos mis pecados, y así como te lo suplico, así confío en tu bondad y misericordia infinita, me los perdonarás por los merecimientos de tu preciosísima sangre, pasión y muerte, y por los que tu siervo San Juan de Capistrano me das la gracia para enmendarme y para perseverar en tu santo servicio, hasta la muerte. Amén. Oración. Dios y Señor de los ejércitos, que escogiste a tu ínclito siervo, San Juan de Capistrano, por esforzado caudillo, que peleara contra los enemigos de tu santa fe y de las glorias del nombre del Santísimo de Jesús, dando siempre victoria de ellos a su valor e invencible constancia. Concédeme, Señor, por tu piedad y su poderosa intercesión en la batalla de mi vida, que yo venza mis pasiones y demás enemigos, para que, ajustados a tus divinos preceptos, no desdiga de la misma fe que profeso y del nombre cristiano a que misericordiosamente me llamaste por el mismo Jesús, mi Salvador, tú unigénito, que contigo y el Espíritu Santo vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Glorioso San Juan de Capistrano, a quien Dios hizo segundo Job de la ley evangélica, tan señalado de la virtud de la paciencia, que jamás pronunció tu corazón en afecto alguno de impaciencia, ni en queja, tus labios en medios de inmensos trabajos y tribulaciones, que toleraste recibiendo en todos ellos la divina mano que los enviaba, alcánzame de ella verdadera resignación, invencible paciencia en los que su majestad se sirve enviarme, y asimismo impétrame el favor que pido y deseo en esta novena, a mayor gloria divina y provecho de mi alma. Amén. Pues, del turco eres terror y dulce imán del cristiano, lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Cuando al honor de privado del rey Ladislao asciendes, al proyecto solo atiendes, te complacerá tu amado, quien llamarte se ha dignado por medio superior. Logramos, San Juan Capistrano de Jesús, un fino amor. Con cadenas te aprisiona un gobernador tirano, y en sueños un franciscano tu constancia galardona, abriéndote la corona de religioso menor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Alistado en las banderas de San Francisco empiezas luego a pesar a sangre y fuego las pasiones lisonjeras, pues ser ellas consideras el enemigo mayor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Con Santiago y Bernardino, celestial, trimburdano, de Jesús has exaltado el nombre dulce y divino, vindicando en Roma fino su augusta gloria y honor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Por más ilustre blasón de ceniciento sayal, en vicario general te elige la religión, que reduces con tesón a su primero esplendor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Tus disputas y sermones causan asombro al abismo, pues se rinde el judaísmo a peso de tus razones, alzando iguales padrones del hereje y pecador. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Califica con portentos, Jesús, tu insigne virtud, dando al enfermo salud y al muerto nuevos alientos. Y aún los mismos elementos te obsequian este gran tenor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Muchas testas coronadas de la Europa te desean, los pontífices te emplean en legacías sagradas, y en sus bulas celebradas te nombran inquisidor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Después de haber discurrido por el Imperio Oriental al Concilio General de Florencia has concurrido, donde al armenio has rendido al yugo de su pastor.
Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. A ruegos de los monarcas te envía el Papa a Alemania, donde quema la cizaña de hebreos y heresiarcas. Desempeños con que marcas tu católico fervor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Celebradas muchas dietas y atajadas sus disputas, un ejército reclutas que en Baja Hungría objetas contra las bárbaras tretas del sultán y su furor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Cuando suelta el otomano en Belgrado sus banderas, rompes brioso sus trincheras con el estandarte en manos de Jesús, con el que al profano infundes mortal horror. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Con esa clava triunfante consterna sagrado Alcides, 120,000 áspides pisando su vil turbante, triunfo que tu pecho amante consagra al divino autor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Son, gran capitán, tan bellos, tan portentos y servicios, echando el valor de los sellos, pues Capistrano y ellos es socorro y favor. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Pues del turco eres terror y dulce imán del cristiano. Lógranos, gran Capistrano de Jesús, un fino amor. Oh San Juan de Capistrano, fidelísimo de la orden de los menores, celador de la fe, perseguidor de los herejes, luz de las virtudes, exterminador de los turcos, predicador egregio, doctor de los pueblos, sé nuestro protector en el reino de los bienaventurados. Ruega por nosotros, San Juan de Capistrano, para que seamos dignos de las promesas de Cristo. Oración. Omnipotente Dios, que para defender a tu iglesia honraste los méritos y doctrina de tu confesor, San Juan de Capistrano, con innumerables prodigios, y por la invocación del santísimo nombre de Jesús, le hiciste triunfar de los turcos, enemigos de él y de tu santa fe. Concédenos, te suplicamos, que por sus merecimientos e intercesión seamos libres de todas las adversidades y que, prevaleciendo de nuestros enemigos en la tierra, merezcamos ser premiados con él en el cielo. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.